E ui lava ina o savali le vanu o le ato le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. O wā oe tāte whātasi māu. O laula au malau to to'o e wha mā whana i nai a. Tātou a mata i le talo. Le tualo mātou te māpa ia. A fio mai la wa fio e te tai mua i le nei Sauniga. Talai mai o whai te toa o le lange whaaru whare leo lau whanau. Whawhitai a nganga pa ia. Wa Atua lo mātou nei ola Tapua'i. Wā wa mafuta mai oe i a te i mātou. Ia whawa wina pe lava le nei aso se i o atu i le whawawau. Whawawau lava i le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali'i, ma le whaola. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha a Samoa, male ngangana wha Peretania. Ua o whātuatua I le atua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le rangi ma le lalo rangi, o whātuatua fo'i a Yesu Keriso o rona alo e tō tase o lo tātou oli. O le na whanau e le ngang Paia, na whanau mai a Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia, na o ifo I Soli, o le aso tolu na toe tū mai ai na ie woti, na whioae le langi, o lo nofo o ia I le tū tau o le atua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai woti, o whātuatua I le ngang Paia, o whātuatua I le ekalesia Paia e au fiainu uma, I le mare mawhtanga le au Paia, mare whamangaloina o angasala, mare toi o mai o le tino o tangata, I le mare ola e whaavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all your forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, the eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, le tuai lo mātou tamā Paia, o oe o le tuai e te whaamā whanawhanaina mai I a te I mātou. O oe o le atua o le alofa ma le anga le lei. Whawhetai I lo wanga alofa. Le nei I tai au fau wa au le mai I mātou. I le manuia, fia ma le oli. Whawhetai I la ua fio. I au fuafuanga whataunuina mo I mātou lau whanau. Whawhetai I lo finangalo. Wē tūna mai I a te I mātou. Mātou te tau tuai I la ua fio. I le malea. O tangata wa whiliwhilia e lo finangalo. E whātau nu watu iai. Whawhetai I lo mātou tamā Paia. Whawhetai ua ola le tangata sa puapua ngā tia. Whawhetai ua maua, o le awa no sili lo mātou tamā Paia.
Ona wa whaie la wa whio le tongi o la sili mo I mātou. E afua mai lea ia Yesu Keriso. Ma e wolo walofa maro wanga le lei. Mo tali tonu I mātou lo mātou mataie. A wawa e whaio nei mea umalava. Ina ia sa o loto mai ai I mātou lau whanau. Whawhatai fo wa e wala wina I mātou. Ole whanau I la whio. Whawhatai le malosi wa e foai. Whawhatai me ai o vai e inu. Whawhatai mo le sami o le ea ma le lau ele ele. Wale ngata I le ola. Ao fe malanga inga. Ia vi ia lava oe whaapa vau lava. O lowa lofa e tupu tālau lau. Mai lava I le amatanga o le whaio au foafoanga. Le nei le tua lo mātou ta māua mātou on tari sa paia. Ma le anganga whaafutai. Whaafutai lo mātou ta māpa ia. I lau tau singa lofa I o mātou ainga. Mātua, whanau, nu o lalwhanga ma e kālesia. Le atua lo mātou ta māpa ia. Whawhatai lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Le mana vo le ola mai a te oe lo mātou ta mā. E te sila fia I mātou o le taimi o vai vai. Taimi o le petia lo mātou malosi. Alu ese atu o le mana o le whatuatua I a te I mātou. Ona o le loto vai vai lo mātou ta mā. Aivi ia lava oe lo mātou matai. E te sila fia ma e fwai mai a te I mātou le malosi. A leo wa te talo mai folo nuu. Lo ainga sa loto vai vai. Ona wa e whafosia lo lato malos. E whawhitai I lawo fio. Iau ngā ruenga I le tino. Atua I maleanganga. I lau pui puinga I lau taita inga. Le ta yala lo mātou ta mapa ia. Le lae susulu pe lava ia te I mātou. E tai ai o lo mātou ne yola. I le malea lo mātou ta mapa ia. O lea nganga pa ia ma le mafuta mai a te I mātou. Le tuwa lo mātou ta mapa ia. Ma eu lawa fio. I lawa lofa tu noa. Whawhitai mea umalava. Wa e whaia mo I mātou. Iai o teimi lo mātou ta mapa ia. Ngalo ia te I mātou oe I tāro sanga. Ai mātou te whawhitai. O le e tu uawa noa pe lava ia te I mātou. O lo e whamanatu pe lava ia te I mātou. Le ola te talo. Male vi inga I lawa fio. Whawhitai lo mātou ta mapa ia. Wola mai I mātou mai se ma wha le tonu. Whawhitai mo Yesu Keriso. Le taulanga sili wa e whaia mo I mātou. Nei lo mātou ta mapa ia. Maulia mai ai I mātou o le ne aso. Le aso sa le mau manatu I mātou. A ua whaia la ua fio. Le nei wa mātou na whau māwhaunga le lofa maranga le lei. A wa whaia la ua fio o mea sili o malava. Lo mātou ta mapa ia. Mana onga taito tasi to tonu ia te I mātou. Whawhitai lau sila whanga o le alofa mareanga le lei. E mana tuai si o mātou atunu o Samoa. Mai le au o le malo. Pare mio o le kapeneta ma le pare mene. Tupu mai e o le atunu o matai. O le au manga. O whale tua.
O whaiwhi au te tofi o la Whio, mane to a tele lo mātou tamā Paia. E si ti atu i lātou i la Whio e moni. E tofu lava i lātou ma le vana au i la Whio. I le vai o lo lātou na whawhenga iai. Ana ona tu ina tu pe o lātou i a te oe lo mātou tamā. O wa o lo walofa maruwanga le lei. Wha lava le vai nai o i lātou. Wha manuia Samoa i lana whainga malo. Wha manuia le lau ele. O lo tupu lau o lo lai o le me mata o lo lātou na ai ai. Wha manuia i le sami. I a mai li moana o lo whawhanga i o lātou tino. Male o ke sene lo mātou tamai le manava. Ai whaasiri siri ai. Le ola na foi na mai e la mo fio i ate i lātou. Le tuai lo mātou tamā Paia. O mana onga nai ate i mātou ma le file mu. I le mafuta mai o oe lo mātou wanganga Paia e. Whātonu whalau e la fio. Sa moa malana sa valinga. Ta pena lo lātou wha amoe moe mo le nei vai asa fau. Ia tau nuu i le manuia. Ia fua pelava le fu o le lofa ma le anga le lei. Tai tasi i le aso ma le aso. E pei o lau fua i lau masani lo mātou tamā. Tutuila ma manua. E le o pose lilo i lau fio lo mātou watuai. Le ola tau watiae. Le ola tau mawhai. Mai lava i le kovana malana pulenga. No umalala fanga malato pulenga. Ainga o mātua manofa yalo. Mātou te vala au i la fio. Pui ma marutia i lātou. A vea la fio ma mōli e susulu. I lo lātou ola tupu Tapua'i ma te tau mwhai. Le tua lo mātou tamā. Fesoasoani i ulu ma taitai. So se matanga ruenga lo mātou tamā Paia. Ia o la fio. A wao ia te i lātou. I le file mu. Ma le ono sai ma le faa pane. Pui marutia i lātou. I le alofa ma le anga le leo la fio. Lo mātou tamā Paia. Amerika ma le whainga malo i le nei vai tau. Mātou te vala au i la fio. Fesoasoa ni mai la fio. I le peres tene ma le pulenga. Ina ia sao mauri o le tau mawhai lo mātou tamā Paia. A o whawhi ngai i mātou ma le lalolangi atoa. I le whamai. Onga pei ona e sila fia lo mātou tamā. Mātou te vala au i la fio. Whamaruia mai le nei atinu lo mātou na no whai. Pui ma marutia mai a te i mātou. Le tua lo mātou tamā. Alofangia li ima fo mai. Tamai ta ima fo mai. I so se vasenga o matanga luenga wa e tofia. O i lātou wa pāsia, le ngata fo i lea i a o onga, ina ia mauaie i lātou le tomai, ma whaasoa i ai o lo mana, i vaila au ma tong fitinga lo mātou tamā. Alofangia lo lātou vai. Alofangia i lātou i le au ato maripo. Ma futa atu o la mawhio i ate i lātou. A vele ma avenga. I la lātou ngā luenga. O moenga o eo mamai lo mātou tamā Paia. Wale na o Amerika. Aore ke lope atoa lo mātou tamā. Ia iai e lau fio. Whātua tūra la ia lau fio i lātou. O lau fio e o le mana. O lau fio e o le upu. Male manosi umalava. Le tualo mātou tamā Paia. Mātou te wana au i lau fio.
O mātou o whanau o fotu le anga mase. O taimi le tua. O sala lo mātou nei savali. Ala mātou tautala. O le nofo. I le vāwhea loa i malawu fio. Wha mole mole lo mātou tamā Paia. To e tai mai a te i mātou. I le wha mangalonga i le toto o Yesu Keriso. Ina yawe ese ai o le furitua mai a te i mātou i a te oi. Aia mātou o nalo mwhafsa ngai malawu fio. I le alofa maleanga le leo oi lo mātou tamā. Whamangalo mai a te i mātou, tonu i a te i mātou le li e. Pei ona esi le fia. Whamangalo lo mātou nei vā. Uso matua whawhine. O mātua ai le ngata i lea. Lo mātou wali i whaola ma le ngang pa i o lawa fio. Le tua lo mātou tamā. Whamangalo le lalo langi. Te lia i lātou. I le lofa ma le anga le leo lawa fio. E afua mai i a Yesu Keriso. O lo mātou wali i. Ma lo mātou whaola. O te ole ma wala au atuai. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le pese ua Sauniga. Whaitawina o a whionga Paia le Atua. Ngana wha Peritania. Whaitawina e wharetua i a Soli Ulale sua. Ngana wha Samoa. Whaitawina lea e susunga o ao.
Tuilaepa whawhitaisua. Whaitawina o awhionga Paia le Atua. Our Bible reading for today will come to us in a New Revised Standard Version, with the book of Jeremiah, chapter 30, verses 1 to 11. Let us hear his word. The word that came to Jeremiah from the Lord. Thus says the Lord, the God of Israel, write in a book of all the words that I have spoken to you. For the days are surely coming, says the Lord, then I will restore the fortunes of my people, Israel and Judah, says the Lord, and I will bring them back to the land that I gave to their ancestors, and they shall take possession of it. These are the words that the Lord spoke concerning Israel and Judah. Thus says the Lord, we have heard a cry of panic, of terror, and no peace. Ask now and see, can a man bear a child? Why then do I see every man with his hands on his loins, like a woman in labor? Why has every face turned pale? Alas, that day is so great, there is none like it. It is a time of distress for Jacob, yet he shall be rescued from it. On that day, says the Lord of hosts, I will break the yoke from off his neck, and I will burst his bonds, and strangers shall no more make a servant of him. But they shall serve the Lord their God, and David their king, whom I will raise up for them. But as for you, have no fear, my servant Jacob, says the Lord, and do not be dismayed, O Israel, for I am going to save you from far away, and your offspring from the land of their captivity. Jacob shall return and have quiet and ease, and no one shall make him afraid. For I am with you, says the Lord, to save you. I will make an end of all the nations upon which I scattered you. But of you I will not make an end. I will justice you in just measure, and I will by no means leave you unpunished. Matafeo Tuai ia o le Tusi al profeta Ieremia lona mtau po tolu se fulu matal faitau mal foi mumua e whangata mai I lona foi upu se fulu matasi. Ieremia e tolu se fulu matal faitau mal foi upu mumua e whangata mai I le foi upu se fulu matasi. Whafonga maia I le faitauina o a whionga Paia lo Tatou. O le awhionga na o mai I a Ieremia mai le li'i ua whapea mai. O lo whapea o na whetalai mai o le li'i le atua o Israelu. Ua whapea mai. I nā tusi ia le tusi. O upu uma o whai atuai I a te oe. A wā o lo whetalai mai le li'i whauta. O le ao o mai o na pō o te whaafoisia mai ai. Le tā whianga o lo nuu o Israelu mai uta. O lo whapea mai ai le ali'i, o te toe whaafoisia mai I lātou I le lau ele, ina o fua ina atu, I o lātou tamā. E whai fo'i lea mō I lātou. O upu fo'i nei ua whetalai mai ai le ali'i a Israelu mai uta. E moni, o lo whapea o na whetalai mai o le ali'i, ua tātou langona le taalili o renga tete, o iai le matau. Ai le o le file mu. O le mea lea I nā whisili atuia. Ma ia o tau wa ai, pe whanau ea se tane. O le a ea le mea o te loa atuai I tane uma. E taitasi ma o na lima I o nei tū, e pei o se whawhine a whanau. O mata uma fo'i ua liua, ua mata vale lava.
Awe, awa o le aso telelea, e le aiso na tusa. O na pōla vaia, o le puapua ngā o Iakopo. Ai whaolaina ai o ia. O lo whetanai mai fo i le li o au. O le aso lava lea, o te ngawia ai lana amo i lo ua. O te motusi e sea fo i o noa noanga, e le toe au na fo i o ia i tangata ese. Ai lātou te au na i le li i lo lātou atua, matavita lo lātou tupu. O te whatuina ai mo i lātou. O e fo i Iakopoe. E lau au na au e te fefe. O lo feta lai mai ai le li. Au a fo i e te matau. O oe Israelue. Au a whauta. O te whaola ia te oe ai le nuu mamau. Ma lau whanau ai le nuu ua tā whea i lātou. E fo i mai lava Iakopo. E to toa fo i o ia. Ma nofo fi le mu. E le ai fo i se tasi. E whaamatau ia te ia. A walo whetalai mai le li. O te ia te oe e whaola ia te oe. E ui lava ina o matua wha o matia no uma. Ma o whaata ape pei nai oe. Ai o te le matua wha o matia oe. O te oai whaata tau fo i ia te oe. Ai o te le matua wha sauina oe. Whamania mai le atua. I le whaitauina o ana whionga Paia nei te o whaavavau. Amen. O le launga i le suafa mamana o le atua re tamā le alo. Ma le angang Paia. O le matua e whapea. Toe a mata. Toe a mata. E lele le toloa ai toi maau lava i le vai. Po o whea lava e lele i ai i le toloa. E toi fo i lava i le au vai e masani ai. O lo o iai fo i o lana o whanga. Po o whea lava o le lalo langi i ta ua e mauai. Ta te toi sa valia lava lau ele. Na fo i na mai e le atua. Ina yo tātou tua. Sau loa le manatu natu tau mai a wha lave lave. Fono loa maua le mauai o se tonu e tas. Ai whawasiringi ai o mawhawhanga. Mauai o le tali. O noa no tanga. Ua tā sai ti ai. A o le manatu. O le tau pule. Le ai fo i o se nofo i a maua o se tau mawhai. Ai pisi vale lava popole ma ti ngā inai. Ua matui tui langona. Ma wha ma mulu taritonu. Ai tau nu o mai loa ma wha moe moe. Le vaa o le wha o le tanga. Fia loa ma le palonga. Le vaa lea ua wha e iai o le mawhatia. Le wha au nu ua. Ti ngā. Ma le wha matau. O wha fitau li umaia. Tātou te mumusu ai. Peitai. O wha fitau li tonu ia. O lo wha manatu mai ai e le tusi o Ieremia ia te i tātou. E whawhangu mai ai i tātou mai i malolonga. O le loto vai vai. E avea fo i lea matulanga ese. O le matau tia o le atua malona alofa i le ola o le tangata na ia whaia. E wha maa whana. E fo wai e le atua le malos. E wha atoa fo i o le file mu. E ave ese mai ai o le atu vale. Ona o upu le li i le taimi o puapu ngā mawhaingita. Whea ngai tonu lava malona no. E pei lava o e mau i le tai au nei. O lo whetalai lava le tua i a te o e ma. Le wha maa whana ma le file mu.
e ave ese mai ai o le atu vale i lo tātou nei loto. A whengai le tangata ma pua ngā. O le upo le atua e te toi te tonu i a te oe. Ina ia e mawai o le wha mawhanwhananga ma le while mu. E matau tia le loloto o le tusi a Ieremia e le whaingofie. E le ngata i le mawhatianga o le no whilwhilia le atua. I Soli tu la fono i Tapua'i inga se. A o le whaamasino ana tonu lava lea. O le toe e teu o le whengainga. A iui lava i nei whawhitau li uma. Wa iai le wholanga sili mo i tātou i le nei aso. Wa au mai are nei mata upe whapea. O le tusi a Ieremia. O le tusi o whananga. O lo fola mai ai e le tua le wha moe. Ola moluna no. E ui lava i le whiau o le wha masinonga. Ma le wha tafunanga. O lo tala ia e Ieremia. A o le unga. E toi fo i lava le ta whianga le nu o le tua. I le nu na fola ina. Ia te i la tau mai ana mua. E pei lava o le toloa po whea lava e toi lele atu iai. E toi fo i lava i le nuu. E i loa e le toloa. E iai o le vai malana o whanga. Pei o le taimi o tia o le tangata. I ti ngā le maalofia. Wa sai tia o le malosi. Ma vea lea ma whanwhananga ua lea au maua. Alo whetalai le tua le whai upe valu e whapea. O lo whetalai mai le li o au. O rea so lava lea o te ngau i ai. Lana amo. Ilo na ua. O te motu e se foi o noa tanga. E le toi au na foi o ia I tangata ese. O le vainga le nā I le polonga ma le tinga. O le tawhe atu I le nuu e le mai loa. E iai le whaasalanga ma le whaamamafa. Au o whetalai le tua. Nā te ave ese mai o le amo o le tinga mai a te oe. Te tala ese foi ma nono tanga o whaa whitauli. Te tala lo loto I le atua I le nei tai au. Ina ia te toina e le atua o lana upu I te tonu I lau loto. Ina ia e ola. Ma toi au mai ai oe e le atua I le nuu na fola ina. Mo oe I le nei tai au. Uanga ngana le atua I le alofa muti vale. Uanga ngana I le wha mawhana. Uanga ngana I le apoai. I lona nuu. Ai maise o lona finangalo. Wana o le nuu na ia foai. Mo oe ma. E tū ma wai I le tua I ana wholanga. E ui lava ina le tausi Israelu I le whengainga mai ana mua. Ma le atua. I lola tau le usu stai. Wa sua malia ai o le angsala. Ai o ona o le memoni. Muri ane. O toi ngā o ia e le tua. Se tasi o vaenga. E toi fotu wai o le whaavae o Soli. Amu ia oe I le nei aso. O le aso o le whaamawhanwhananga le tua I a te oe. Aua e te popole. Aua e te whewhi. O le nuu na tu ina atu I a te oe. E pui e le atua. E reo le amatanga e le nā o lo tā ua ne yola. E toi tu uina I tā ua e le tua. A whapea oe o le Samoa. E toi fo I lava I le Samoa I le nuu o Samoa. E toi fo I lava le tangata lanu I le tangata lanu malona nuu.
ngā luenga nei na whai e le sili ese. I rea toi whai le tangata ma toi te talai o le whengainga ma le atua. Toi mawhau, ma wha mausali o le wha moe. Beginning again. The duck flies far away, will always return to its nest and waters. The only one place he or she knows from its birth, the duck understood what it takes to go back home, comfortable. Just when we thought the light of life is relevant, the flood of troubles is flooded up every single room of our spare life. Disbelief and trouble bonded with doubts, and then pain takes its toll. Wondering if we can get out of this trouble. It is too far long to search for an answer is needed. Despite all and all, a life raft of rope is arrived. The hope is arrived now. The word of the Lord beginning again. No matter where you go, you will always return home. The verse 3 reminds us today, for the days are surely coming, says the Lord, when I will restore the fortunes of my people, Israel and Judah, says the Lord, and I will bring them back to the land that I give to their ancestors, and they shall take possession of it. God says he will bring back his people, you and me, from the captivity of the land he first promised to them. Just like you today, Samoa. No matter where you go, you will walk again on the land of Samoa. Jeremiah is a difficult book to understand, to open, and to see ourselves into it. Because no one can deal with hope of confidence, especially when our hearts is broken. God understands your heart today and ready to untangle and take off heavy burdens from your shoulders, sets you free. God heard the voice of his people, especially when the sadness met tiredness, hopeless met pain, suffering met unpleasant, and then doubt led to disbelief and disobedience. If it is you today, and you are settled with a homeless mind, prodigal mind, God will take you back and restores your life back together. But it's also difficult because the subject matters to us. Exile, pain, terrors, are things we want to avoid, not consider to head on. Yet Jeremiah won't let us evade these issues. These life chapters are for respite in the story of a people which has heard a cry of panic, of terror, and no peace. Against all the odds, here God reveals that he will make an end of his people. Freedom is coming, and freedom is here. That's a promise from God to you today and this day forward. Jeremiah spoke of hope and consultation
as well as trouble and gloom. The people would have one day be restored to their land. And God would make a new covenant with them to replace the old one they broke. Where once they were sinned and disobedience, eventually they will repent and obey once again. These verses are not for anything to be scared of, but it's all about building our hope and to trust and receive the comforting hearts of God. What is the revealing mysteries of God here in this message? The Holy Spirit is your home. Come to Him. And how can you come to the Holy Spirit? You have to go to Jesus Christ to get the key. He is the key of the way, the key of life, and the key of freedom for you today. God loves you. He wants to comfort you. You might be smiling right now, but inside of you, it's not smiling at all. And that's what God is talking about here. He wants to give you hope. Hope that you won't refuse. I will give you the chance to come back to the Lord with these 3 verses. Will Israel trust and follow? Will you trust and follow God back home? Will you? If your answer is yes to these 3 questions, we believe you're born again. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May the Lord bless you in Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Ia e tatonu Samoa o lea ua tatou anga i mai le whai ungo tatou Tapua'i whai whaatasi le nei ai tula o lea ouli o lea so lua sifuru ma le lua o le masina o Novema. Ia e manatu fo i atu lava ma toe turutilo i le amatanga o le nei tausanga. Ia e ui lava i nao tatou whai malanga ma whita ma pupuanga a le vi inga ia e fo i le atua ono le lava ua taitai mai lo tu suifua o so matou ola i ona manuia. E to e titi lava pe a fua i fwai numera i la tou ua maariliu ma a fia le whaamai. A ua to telefo i tatou io e ua toe whaafuisia le malosi. Fia ngai mane nei whaamai matautia. To a telefo i masili atu o na whaato teleina i tatou o lo whaato toe le soifua maleola. O le vi inga lea i lo tatou mataisili. A ni lava i tu la o le aso male tatou Tapua'i ia e moli atu le ngang whaafatai Samoa ia i te tatou uma sa tatou Tapua'i whaatasi le nei aso a ua le maua fo i se avanoa e anga i atua i malu malu o le atua e pei o na iai ia male le toe whai o ni lotu e meise lava i nei California ia o le lava o toe tūla i mai ia le sa po le vavao fia ngai male nei nisi vahanga o le stete ia ua le mwhaiai una whaataunuina ia Tapua'i i malu malu e pei o na masani ai ia ai avea ia le tautua lau si ufafonga o le taia fou lana tamai e kālesia ma lana mea whainga luenga o le le tio ia e le ngata i le toa matauina ai o le tātou atunu i so se tafa o le nei ke lopi ia ai mori atua i fo i lana upu ma lana whi au sili o na tāuamu i tātou uma. Mo le atu leanga whaafitai i lausunga i le li whai whi au Pastor Samuelu Matafeo ia e tusa o le tāpenanga i le whaingofie io e mo le tsa so i fuasa ili ia ma le anga i atu i le atua o ana fionga e whaamanino ma whaamala mala mai tātou uma ia o le vi inga sili na fo i le atua aua ia o tātou tangata ia manuia tele sa mo le nava yaso o whaamalu malu mai io e ona whi au mga luenga le ngata i tutonu le nei atunu tele ma ona territory ia e whapea foi io e New Zealand ma Australia sa moa na lua sa moa tutu atasi sa moa i ngā maro tuila manua ia iai manuia o le atua a fua mai lava ia o whai mataitai ia se ia pa ia lava se isi e au pito i titi manuia tele le nei aso le aso sa o le aso Paia o lo tātou atua ia o sa matu tala lea Samoa ia o le vanga muli o la matu whaafitai le mwhaia o na whaangaloina ia au whai pese o nuu mawhioanga ua mawhai o no matu whaongaina lato a Vivi'i po lato recordings ia e atoa ai la matu tautua mo oesa mo e ala i le matu Sauniga Lotu. Mune aturangang whaafitai le e whakasa Hat Valley, New Zealand ia mane a matalotu pe o no matu whaongai na pea o le kalesia le tawhatolu e whaka asa i San Francisco ia o Vivi'i o le atua e whapena foi ia le mapusanga youth choir e whakasa i New Zealand ia ma le tātou kolisi whaafai whi au i Malua ia en Malua te Lati College Choir ia e tusa o le pese e whai winai tātou taulanga i Le Aso Sa ma Le Aso Sa soifua ma ia manuia Samoa. Tātou whai ui le talo. A whio mai la ua whio e pui mai a te i mātou. Tai i mātou i o mātou ainga. Tā pena iai i mātou mo le aso whaafitai o le nei vai aso. Tu mau mai pe oi a te i mātou, o whiofi a te i mātou i le manuia mai i la ua whio. I le suafo Jesu Kiriso. Amen.